Aluu, Sivertsimik ateqarpunga. Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmi sulisarpunga. Soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaaneq pillugu inunnik amerlasuunik saaffigineqartarpugut. Takusassiaq una kikkut aaqqissuussinermi pineqarnerannik aammalu aningaasarsiat suut soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaanermi pineqartunut ilaatinneqannginnerannik imaqarpoq. Kikkut inatsimmi pineqarnerat kikkullu pineqannginnerat maanna sammeriartigu. Soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaanermut ilaapput Kalaallit Nunaannut tamakkiisumik akileraartussaatitaasut 18-inik ukioqalereersut. Sulili ukiunik soraarninngorfissanik ukioqalersimanngitsut tamarmik. Assersuutigineqarsinnaavoq ukiut soraarninngorfissat 2020-mi 66-iummata. Ukiumi 18-inik ukioqalerfinni soraarnerussutisiaqarnissamut ileqqaartussaatitaanngilatit. Taamatuttaaq ukioq ukiunik soraarninngorfissanik ukioqalerfinni ileqqaartussaatitaassanngilatit. Imaappoq inuit nunatsinniittut tamarmik pineqarput. Sunali tamarmik ajornaatsuinnaasimagaluarpat Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik inunnik taama amerlatigisunik saaffigineqartarsimanavianngikkaluarpoq. Tassami inatsimmi pineqartunut ilaagaluaraanniluunniit pissutsit apeqqutaatillugit ukiumi aalajangersimasumi ileqqaartussaatitaanngitsoqarsinnaavoq. Inatsimmi allaqqavoq inuit ileqqaarnissamut tunngavissanik 100.000 koruuninik inorlugit pillit soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut ileqqaartussaatitaanngitsut. Ileqqaarnissamut tunngavissat suunerat sammeriartigu. Akissarsiortut ileqqaarnissamut tunngavissaat tassaapput aningaasarsiat aat P-llu kiisalu ajunngitsorsiat soorlu akeqanngitsumik biileqartitaaneq, akeqanngitsumilluunniit najugaqartitaaneq. Namminersorlutit inuussutissarsiummik ernerlutaqartuuguit ileqqaarnissannut tunngavissatit tassaapput suliffeqarfinnit sinneqartoorutitit akileraaruteqaataasussat. Akissarsiortuullutillu namminersorlutit inuussutissarsiummik ernerlutaqartuuguit taakkunannga tunngatillugu ileqqaarnissamut tunngavissat immikkut naatsorsorneqassapput. Assersuusioriarta, Paninnguaq akissarsiagissaartuuvoq, ukiumut 400.000 koruuninik akissarsisarpoq. Taakku saniatigut sulisitsisuminik akeqanngitsumik biileqartinneqarpoq, ukiumut 50.000 koruuninik nalilimmik. Marlunnik illuuteqarami aappaa attartortitaraa, taamaalillunilu aningaasarsianik P-nik ukiumut 100.000 koruuninik isertitaqarluni. Ileqqaarnissaminut tunngavissaat katillugit tassaapput 400 plus 50 plus 100.000-illit. Taakku 2019-imi aningaasarsiatut assersuutigigutsigit 5 procentii tassalu 27.500 koruunit ileqqaarsimasassarai. Assersuut alla. Mikaeli namminersorluni inuussutissarsiummik ernerlutaqartuuvoq. Suliffeqarfiutaata 2019-imi sinneqartoorutai akileraaruteqaataasussat 140.000 koruuniupput. Tassaapput ileqqaarnissaminut tunngavissai. Imaassorinarsinnaagaluarpoq 3 procentinik ileqqaaraqassasoq, tassa 4.200 koruuninik. Uanili maleruagassaq immikkut ittoq Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup nittartagaani aka naggat.gl-imi erseqqinnerusumik paasiniarsinnaasat naatsumik oqaatigilaassavara. Ileqqaarnissamut tunngavissanut 100.000, 150.000 koruunillu amerlassusilinnit tunngatillugu ileqqaarnissamut pisussaaffik minnerulluni allanngorartuuvoq. Tassa imaappoq Mikaeli allallu taamatut inissisimasut procentimit ukiumi atuuttumit minnerulaartumik ileqqaartussaassapput. Mikaelimut tunngatillugu ileqqaagassat tassaapput 3.360 koruunit. Aningaasat akiligassatit ukiumoortumik naatsorsuummi tamatigut allassimassapput. Ileqqaarnissamut tunngavissat uterfigeriarutsigit. Aningaasarsiammi naatsorsorneqarneranni ilanngunneqartussaanngitsut arlaqarput. Tjenestemanditut akissarsiat assersuutigeriarutsigit. Tjenestemandit pillugit inatsit makku naapertorlugit akissarsiat aningaasarsiallu allat ileqqaarnissamut tunngavissap naatsorsorneqarnerani ilanngunneqassanngillat. Uku Kalaallit Nunaanni Namminersornerullutik Oqartussani kommuninilu tjenestemandit pillugit Inatsisartut inatsisaat. Tjenestemandit Inatsisartut suliffeqarfiini atorfillit pillugit Inatsisartut inatsisaat. Aamma Naalagaaffimmi tjenestemandit Kalaallit Nunaanni pillugit inatsit. Maannali paasiuminaannerulaalerpoq. Ileqqaarnissamut tunngavissat naatsorsorneqarneranni tjenestemanditut akissarsiat taamaallaat ilanngunneqartussaanngimmata. Allamik assersuusioriarta. Rita 60-inik ukioqarluni tjenestemanditut soraarninngorpoq, sulili suliffeqarluni. Soraarnerussutisiamilu saniatigut ukiumut 180.000 kroninik akissarsiaqarpoq. 61-inik ukioqarpoq, taamaammallu inatsimmi pineqartuni ilaalluni. Tassa imaappoq ileqqaarnissamut tunngavissaat 180.000 kroniupput. Assersuutigigutsigu taakku 2019-imi aningaasarsiaanut taava 5 procentii ileqqaarnissamut tunngavissarai, ileqqaassavaalu 9.000 kroner. Tjenestemanditut aningaasarsiat taakku saniatigut aningaasarsiaqarpoq allanik ileqqaarnissamut tunngavissat naatsorsornissaannut ilanngunneqartussaanngitsunik. Tassaapput soorlu siusinaarluni pensionisiat, ineqarnermut tapiissutit, meeqqanullu tapit, ilinniagaqarnersiutit, utoqqalinersiat, pensionisiatullu tunniunneqartartut allat, meeqqanut akilersuutit, pisortaniillu ikiorsiissutit. Aana Suulut ajoqusernikuusimavoq maannalu siusinaartumik soraarnerussutisianik pisartagaqartinneqarluni. Innarluuteqalersimaninilu pissutigalugu tapiiffigineqartarpoq. Ineqarnermuttaaq tapiissutissarpoq. Aningaasarsiat taakku tamarmik tassaapput ileqqaarnissamut tunngavissat naatsorsorneqarneranni ilanngunneqartussaanngitsut. Tassa imaappoq soraarnerussutisiamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaanngilaq. Aningaasarsiat ileqqaarnissamut tunngavissanut ilanngunneqartussat ilaat taagulaassavakka. Erninermi ullormusiat, tassaammata suliffeqartut aningaasarsiaattut isigineqartut. Suliamik misiliinermi akissarsiat aningaasarsiaapput ileqqaarnissamut tunngavissat naatsorsorneqarneranni ilanngunneqartussat. Akissarsiatummi nalinginnaasutut isigineqarmata. Namminersorlutik Inuussutissarsiummik ingerlatallit tamarmik, tassa ileqqaarnissamut tunngavissaat 100.000 kroninik amerlaneruppata. Tassalu soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaanermi kikkut pineqartunut ilaanerat. Suullu ileqqaarnissamut tunngavissanut ilaatinneqannginnerat pillugu sammisaqalaarnerput. Paasissutissat amerlanerusut aka.gl-imi takusinnaavatit. Soraarnerussutisiaqarnermut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaaneq pillugu Akileraartarnermut Aqutsisoqarfik saaffiginiarukku TAX@nanoq.gl-imut allagit. Soraarnerussutisiaqarnissamut aaqqissuussinermut peqataasussaatitaaneq qulequtsiiffissami allakkukku iluaqutaassaaq.